Mar chuid de eile na Meán Ceilteach a bhí ar siúil ar an nuair ag Jerry bhí Abran, eagraíodh tsraith imeachtaí agus ceardlanna faoin tideal Green Light. Tá Green Light dírithe ar ghaoine atá faoi ullmhaint ins na Meán, agus bhuail nuacht fi sa chathair le cuid acu sin a bhí buinteach leis. Sure, tá gist sa Green Light ná áiste chuir a ilúnathe ó na tíortha fád Ceilteach teacht le chéile ag an Féile, bualadh le chéile, seansacha Féile mar an na nearnáil dóibh bíonn léachtaí an nó bíonn daoine ilte a leabhar faoine profisiún féin agus samplaí a chuid ébre seansacha tógraí chuir le chéile chunas é churós cór commissionéirí agus rudaí mar sin agus chunas fiosú ar chuid ébre san nearnáil. Sean tríomh líon agus do gra bíonn hartar céad daltaí ag an rud seo agus tá na figurí a bhhaid níos luam líana tuiscin rud a héad amach san Ísland. Ach tá si dá agus tá si don Alba, tá si do deisgur na Bretainne, tá daon an seo dúndalgan ó an nuair féin agus chud a daltaí de chud an CCG cumáid. So tá si go léir le chéile, bualadh le chéile agus teacht ar slí ar éis san airnáil. Is féile ton a go ddéireach so tá muid dearach ar na scanan tá dhéanú daoine eile in san bhrátan bhog agus in Alban agus áitina mar sin agus tá dearach ar an ruí a John acu agus tá bil le micléon eile le Féile amach go dtí séan dhéanú. Bud le sínta mai ag brú le daoine cása lomsa le Féile amach dtí séan dhéanú agus cén dá aon séan isteach in san airnáil den déis an tacu. Ó híomh Green Light go dtí seo darkmanir scanan dar a bhainneam crying with laughter bhí sin fiorhaithir fad agus sin scanan a rinneú an Alban de BBC na Halaban, so bhí sin aonanta mai agus an sin bhí muidir caiint na daoine a rinnean scanan agus an smaointú tíobh hiarda, so bhí sé an similar fad. Agus inné bhí muid i gceisteat le caintú Alison Miller, Janan si héan scanan, agus bhí muid i gcarc ar PC duna scanan sin a rinsi, agus i gceisteach leis na smaointí tíobh hiarda sin agus cé an dóir chuir sin a rudí le chéile agus an dóir an nearna sé agus bhí sin aonanta sprágal ar fad. Bhil hing dig in your bé a Harry daoine atá tríanal in san airneil seo an na Meán Ceilteach golthaigin an Féile seán bhléonn se thugainn tá sé anúsaide ar fad agus aonanta sprágal agus tugann sé chud mhórálas de géine atá fólam agus tá géirí níos mó eileach fan airneil agus na Meán Ceilteach.